Biniyayaan kita, nagsusupayan sa iyang kabuotan. Inantabayan kita, kasurog ta siya sa dipisil na dalan. Sinusugo kita, sisimbaguntaan sa iyang pangapodan. Biniyayaan, inantabayan, sinusubok ang karuangan. Sararok kita sa satong pagbaklay, anenderong albay kapos kita magrokya. Banwaan tang inampon sa patag bulod sin mga baybayon. Sa iyang simbahan, halawig na panahon, sa kamot ni Jesus, danayan paglaon. Mag
Diyos magahay na hapon po sa indo mga tugang, luhod po ang gabos sa pagpamibikan o ratio imperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Hinaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging maghay na pag-aataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin nautoban an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit huli kan sa among mga salanggibo. Asin ngunyan namamatean mi na ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, oran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dahil kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ng kapatawaran kan sa among mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namumutan asin mga pagagaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming pagtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang. Asin mga matinabang na pagasugod kan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nostra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nostra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nostra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Tukaw po ang gabos.
Diyos maghay na hapon po sa Indugabos. Ngunyan iyon ika-20 Domingo sa ordinaryong panahon. Banwaan nin Diyos, matindog po ang gabos asin awiton niya to ang awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, an pagkamuot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Sa imong espiritu. Bakong kumpleto an lawog kan simbahan, kunda ikaiba an mga aki. Kaya kaiba ta ang kaarakian sa pagselebrar kan Eucharistia, ginigirumdum sa Domingong ini na ang pagsunod ki Jesus may kantidad. Discipleship has a cost. Punan ta ang selebrasyon sa pag-ako kan sa tuyang mga kasalan, nagsasarig sa Dios na mahihirakon. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangagad di ako kay Santa Maria, Dani na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibig sa kagurangnan ng Diyos. Maherak man lugod sa to ang Dios na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo.
mamibi kita. Ika, O Diyos, na nag-aandam para sa mga namumuot sa imo kan mga dai nahihiling na karahayan, pabulosa ang kaladman kan pagkamuot mo sa samong mga puso. Tanganing kaming namumuot sa imo sa gabos, asin urog pa sa gabos. Magkamit kan sa imong mga panuga na nangungurog sa gabos na pagmauot. Huli kay Jesucristo ang kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Dito gahiya kan tatagaman. Si Jeremias nagdudusa, hulita siya nagtatagam kan katotoohan ng Diyos. Minsan nga ni, iya nagpapadisganar sa iba, alagad ang Diyos nagpapadaga ng tabang, na nagpapahiling na ang pagiging onesto asin kaimbudan dai nalilingawan, an enot na babasahon. Pagbasa hali sa libro ni Propeta Jeremias. Nagsabi ang mga pinuno sa hade, ipagadan ini si Jeremias. Ta pinapaluyan niya ang buot kan mga sundalos na nawalat sa syudad na ini sa kaanbilog na banwaan. Sa pagparataram niya sa inda, kansiring na mga bagay, ang tawong ini mayo nin pakilabot na nagpatuninong ang banwaan, kundi buot na maparaot. Nagsabi ang hading si Deyas, uya sa iya, ang kamot nindo, ta mayong maginibo ang hade laban sa indo. Kaya kinuanin da si Jeremias asin inapon sa bubon ni Melkiyas. Naaki kan hade. Sa looban kan gwardya, itinuntonin da si Jeremias sa mga pisi. Ang bubon mayo nin tubig, kundi laboy sana. Kaya nakalubong si Jeremias sa laboy. Nagluwas si Ebed-Melech sa harong nin hade asin kinaolay an hade. Kagurangnan kong hade, maraot ang gibo kan mga lalaking iniki Propeta Jeremias. Inaponinda siya sa bubon. Magagadan siya duman sa gutom. Mayo na nintinapay sa syudad. Nagtugon an hade ki Ebed-Melech na Etiope na nagsabi, mag-iba ka nin tulong-pulong lalaki asin hawasan si Propeta Jeremias sa bubon bago magadan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan, madya sa pagtabang sako. Kagurangnan, madya sa pagtabang sako. Hinawas niya ako sa makatakot na kutkot hali sa hararom na laboy. Mga bitis ko pinamugtak niya sa gapo. Mga lakad ko sa iyang pinakusog. Kagurangnan, madya sa pagtabang sako. Bagong awit itunukdo niya sako. Sarong awit na pag-umaw sa satuyang Diyos. Dakulaan makakahiling sa kama matatakot. An masasarig sinda sa kagurangnan. Kagurangnan, madya sa pagtabang sako. Paladan ang tao na nagsasarig sa kagurangnan, na daim minapili sa paabaw-abaw sa mga nagsasamba sa mga Diyos. Kagurangnan, madya sa pagtabang sako. Maluya ako sa kadukha. Kagurangnan, alaga daimo linilingawan. Ikaan sa kuyang tabang asin para ligtas. Harem paghaloy.
o sa kuyang Diyos. Kagurangnan madya sa pagtabang sako, sinasabihan kita sa napadagos na dumalagan sa pangapudan kan sa tong pagtubod, paagi sa paghali kan nakakapaluway sa sato asin pagdayo pot ki Jesus. An sa iyang halimbawa, nagpapahiling sa sato kung paano magdadanay na makusog dawa kung nagiging masakit ang buhay, ang ikaduwang babasahon. Pagbasa hali sa surat sa mga Hebreo, mga tugang, hulita na papalibutan kita nin siring kadakulang pangaronan. Nin mga saksi iapon taan lambang gabat asin kasalan na makasabit sa to asin matiyaga kitang magdalagan sa karera. Nayaon sa atubangan ang hiling ta sa pamayo asin kaglubos akan pagtubod si Jesus. Para sa kaugbahan na itinanagama sa iya, nagtagal sa krus, pinabayaan ang kasusugan asin tuminakaw sa totoo kan trono kan Diyos. Hunaon nindo ang matiyaga sa irarom kan siring na pagkontra sa iya kan mga paraksasan. Tanganing dai kamo makapoy ta nawaraan buot sa pakilaban sa kasalan. Dai pa kamo nagtagal sagkot na magpabalos ning dugo. Tataramong kan kagurangnan. Salamat sa Diyos, ang pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Lucas. Umayon sa imong kalugnan. Si Jesus nagsabi sa iyang disipulos, "Nagdigdi ako sa pagdara nin kalayo sa kinaban, asin mauwot ko na naglalaad na iyan. Igwa akong bunyag na aakoon, asin napupurisaw ako sagkud na daiiyan mautob. Sa paghuna nindo, nagdigdi ako sa pagdara nin katuninongan sa kinaban, sinasabihan ko kamo, bakong katuninongan, kundi pagkabaranga. Huli tapuon ngunyan, ang pamilyang may 5 kaayon, mababanga. Ang 3 laban sa 2, ang 2 laban sa 3. Ang ama laban sa aki niyang lalaki, ang aking lalaki tumang sa iyang ama. Ang ina laban sa aki niyang babae, ang aking babae tumang sa iyang ina. Ang panugangan na babae laban sa manugang niyang babae, ang manugang na babae tumang sa panugangan niyang babae. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Arual daw po kitang nagpipili. We make everyday choices. Some daily choices are easy, but some other daily choices are difficult. Halimbawa, igwang sarong empleyado na kaipuhan magpili kung masabay siya sa pandaraya sa laog kan opisina ninda o dai. Sounds familiar?
Pag dai siya nagsabay, mawawaran siya nin friends. Pero pag dai siya nagsabay, mapapanindugan niya man ang sa iyang pagiging maray na Kristiyano. Madaya ba ako o dai ako madaya? Which would I choose? Igwaman sa runghoben na babae na habong magsabay sa relibakan, may chismis session na naman. Sabi, so ayun na nga. Ano daw, chikang yan. Sabi kang babae, habo kong magsabay dahil masugpon na naman ako sa pagpakaraot nin kapwa. Pero pag dai siya nagsabay, baka siya lugod ang topic, siya lugod ang libakon. Maiba sa panlibak o dai maiba sa paglibak? Igwaman sarong magurang na pirming kulang ang turog, pirming dai nakakakaon nin maray. Paano? Hands-on parent. Kaipuhan atamanon an aki. Pero aram niya, sulit man ang gabos na sakripisyo. Sisay an iinoton kan magurang, an sadiri niya o an aki niya. Choices have a cost. When you say yes to one choice, one option, you are in fact saying no to the other options. Pag pinili mo ini, igwa kang da ipinipili. Arog po ka ini ang natura kan pagpili. Pag pinili mo ang saro, sinasayumahan mo ang ibang pagpipilian. Buot sabihon, may kantidad ang pagpili. Choosing has a cost. Sa Ebanghelyo tapungon niyan na Domingo, pinapagirumduman kita kan kagurangnan, na ang pagsunod sa iya, igwaman pong kantidad na binabayadan. Following Jesus, becoming a disciple of Jesus, also has a cost. Sabi niya po sa Ebanghelyo, nagdidisya sa kinaban na andara kalayo. Duwang klase po ang kalayo. There is fire that destroys. We don't want that. But a different kind of fire is fire that cleans, fire that gives light, fire that brings warmth. We want this second kind of fire, and this is the fire of Jesus. You see, Jesus did not come into the world to bring fire that destroys. The fire of Jesus is a fire that cleans the heart. It is a fire that brings light into our dark lives. It is a fire that brings warmth to cold hearts. Garo po ini bulawan, I'm sure you've seen the process of purifying gold. Ang bulawan, ang ginto, bago iyan maging urog kagayon na metal, it has to be tested by fire. And gold, when first tested with fire, is removed, stripped of all its false and dirty elements, so that what is left is what is shining and precious. Ang kalayo, nakakalinig. Ang kalayo, pinapaluwas ang pinakamagayon na parte kan bulawan. Dear friends, this is a beautiful imagery that Jesus presents to us this Sunday. The Lord is telling us, I want to set you on fire. I will set you on fire so that I can remove all your selfishness, strip you of all your lies and pretentiousness, take away all your sin. I want to set you on fire. And this is our desire as well. Kagurangnan, kung gusto mo akong pakalayuhan, tanganing maging malinig ako, burn me, Lord. Let me burn for you. And to burn is painful. Makulugon po ang masulo. Why is it painful? Makulog po ang pagsunod kay Jesus dahil may katakod na pagkamuot. This is obedience that comes with love. We can obey without love. Can we? Pwede man po
Pwede man po baga na sinugo mo, kan sinugo mo, nag-opo, pero labag sa kalooban niya. Sinugo mo, nagsunod, sige na lugod, tanapiritan, iyon na, gigibuhon ko na. It is possible. You can obey without love. But in terms of following Jesus, di man po pwedeng magsunod sa kagurangnan na suhay ang puso, na dai namumuot. And we know that love, when it is true, is not cheap. Ang pagkamuot, bako pong babaratuhon. Love will cost. Aram yan kan mga mag-agum. Ang mga mag-agum, nagsasakripisyo para sa lambang saro. Nagsisinarabutan. Igo akong kasalon, ini-interview ko sinda, sabi ko, sigurado na po kamo kaini. Ining agum mo, pagkatapos kan kasal, mabago pa siya. Pagkatapos kan kasal, you will meet a totally different person. Are you sure that you wish to get married to this person? O tibaad sa rong aldaw, pag mata mo, nahiling mong nagtatalubo siya as an individual, you realize, wait lang, bako ni so pinakasalan ko. Ano po, ibabalik mo kay mama niya? Ang mga magurang, nagsasakripisyo para sa mga aki niya. It is costly. Love will cost. Ang tunay pong amigo, kung tunay, dai ka po babayaan sa tahaw nin mga kadipisilan. These are all costs of love. Love that is true is costly. It is not cheap. Igwa na po bang namuot na dainakulgan? When was the last time that you loved? Kan namuot ka ba? Dai ka ba namiripit? Gabus man po garong namuot na kulgan. Gabus man na namuot nagtios. And we gladly pay the cost. We gladly pay the price of love because our beloved is worth it. Bakong tinitios tagabus na sakripisyo, dawa mapagal, dawa makulog, dawa masakit, padaba mo eh. Love is costly. Love is not cheap. In the same way, if we truly love Jesus, we must be ready to pay the cost. I'm sure pag hinapot ko po kamungon yan, padaba nindo si Jesus. Gabus kita masabi, yes I do. I love Jesus. But how do you prove it? Do you love Jesus only when it is convenient? Or do you love Jesus through the difficulties, even through the darkness? Si Propeta Jeremias, nadangog ta sa first reading, itinapok po siya sa bubon because people hated him. Why? He was a prophet and he stood by the truth. Kadaklan na beses, ang truth tellers, ang nagsasabi nin katotoohan, iyo po ang kalibak-libaki. Habukan mga tao sa imo because you speak the truth. And Jeremiah was faithful to the truth of God, and it led him ending up sa sarong bubon, in a well, almost starving to die. Salamat sa hade, tahinakwas siya hali sa bubon na ito. The same is true also for us. Sometimes, people will not understand our being Catholic. Kung minsan, ang mga tao, ang paghiling sa satuyang pagiging Katoliko, maraot, hababa, makaluma. Sometimes, even our own families may not agree with the choices that we make for the sake of Christ. Kaya nga sabi ni Jesus sa Ebanghelyo, there will be division. Magkakabaranga ang mga pamilya dahil kung minsan sa diritang pamilya, dahil nakasabot na naghihinguwa kitang maging maray na tao. And so many times, to be faithful means standing firm. And sometimes it feels like you are standing alone. Garusulo-sulo ako, warang nakakasabot sa kuya. But do not be afraid. Dai ka po nagsusulo. Pirmi mong kaiba ang mahal na Diyos. And so here's our homework for this week. I'd like you to please choose one act of faith that has a cost and do it. Magpili min sarong gawi nin pagtubod na may kantidad na kaipuhan bayadan and do it.
Halimbawa, ngunya na simana, you will be challenged in the workplace to be honest. Please, choose to be honest. Ngunya na simana, igwang makakakulog sa imo, can we forgive this person? Dawa na kulugan kita. This week, mapangadjik kita, saka masimba kita, dawa ika na sanaan sulong nagsisimba sa pamilya nindo. O dawa ang paghiling kan ibang tao, banal-banalan ka, surusang tita dahil pasurusimba. Magtao sa dukha, dawa ika mismo, igwang mga pangangaipo, dawa ika mismo, pagmati mo, kulang, sapat sanaan igwa ika, can we still choose to give to others? I'd like you to choose one act of faith this week and offer it as an act of discipleship to Jesus. Saradit ining bagay, these are small but real costs of discipleship. Mga tugan an imbitasyon po sa satuya, iyo an ipadagos ang pagsunod ki Jesus. Asin pag nasasakitan na po kita, rumdumunta ang sinabi sa second reading, keep your eyes fixed on Jesus. Can we say that together? Keep your eyes fixed on Jesus. Pag dadidipisilan na, pag magabaton na, itutok ang mga mata kay Jesus. Dahil si Jesus, iyo ang nainot na nagbayad kan kantidad, kan pagkamuot. We see that on the cross. Jesus carried the cross for us. He never gave up. And He will give us the same strength tanganing kita man dai magsuko sa mga kadipisilan kan buhay. Yes, discipleship is costly, but it is worth it. Lugudan kalayo kan pagkamuot ni Jesus, iyo ang magpakusog, asin magpaugma kan satuyang puso. Burn us, Lord. Burn us with your love. Make us Christians who are courageous every day. Amen. Tindog po kita, simbagunta ang tataramon sa pagpahayag kan sa tong katolikong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin kandaga, kan gabos na nahiling asin day nahiling, asin sa sarong kaguranan si Heso Kristo. Bugtong na aki kan Diyos, asin namundagi kan sa Ama bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki dahil na lang, sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin na nila manhuli kan Espiritu Santo. Kay Birhen Maria asin na ni tawo. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtiyaw sagkod sa kagadanan, asin ilinubong, asin kani katulong aldaw, nabuhay liwat, susog sa mga kasuga, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo kan Ama, asin mamugaway na mabalik kung kasmubuhay si mga gadan. Ang sa iyang kahadian daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kaguranan asin kagtawon, nagikan sa Ama asin sa aki. Siya kaiba kan Ama, sabay na sinasamba asin tinapang. Siya nagtagam sa paagi nin mga propetas, asin sa sagaw banal katoliko asin apostolikong simbahan, nagpapahiyag ako nin pagtubod sa sagong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat ni mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Tiripunon ta ang satuyang mga intensyon, sabihon ta, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamikbi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga namamayo sa mga simbahan na tinutugis asin pinapasakitan, huli sa pagtubod, magin makusog asin magdanay na pusog sa pagtubod. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamikbi. Tanganing an mga magurang dai magluya sa pag-utob kan sa indang katungdan na tukduan an sa indang kaakian sa dalan ning pagtubod, asin sa
asin sa kristyanong pamuhay-buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga hovenes maging makusog sa pagsayuma kan mga naglalakop na kaisipan asin pamuhay-buhay na tumang sa satuyang pagtubod, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga nag-aataman sa mga naghehelang maging matinios sa saindang pagmangno asin pagmakulog, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga gadan mag-ugma sagud pa man sa kahadean kan Ama, ipamibi niya to sa kagurangnan. Sa silensyo, ipamibitaan sa tong mga personal na kahagadan. Rumdumuntaman ang mga parte kan sa tuyang buhay, kung sain kita nasasakitan panindugan ang pagiging Katoliko. O Diyos na samuyang Ama, sinubol mo ang sa imong aki sa pagtabang sa samuyang mga kahurasaan. Rangaha kami sa mga pagsakit, hasindanay kaming pakusuga sa pag-utob kan sa imong tataramon. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akuon kan Dios amang makakamhan. Magod na good. sa iyong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kag sa iyang ngalan, para man sa kapunaban niya to asin kang bilog niya Simbahan. Ako akagurangnan an samong mga atang, nahuli ka iyan nahahaman an mga mamuraway nariribayan, tanganing kaming nagdudulot kan mga tinao mo, magkanigong sa imo man sana mag-ako. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. iitaas ang mga puso, Taas misa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sa sing nakakaligtas, na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Ta sa pagkamundag, binaugon niya ang daan na buhay nin tawo. Sa pagtios, pinara niya ang samong mga kasalan. Sa pagkabuhay liwat hali sa mga gadan, binugtak niya ang agihan, pasiring sa buhay na daing kasagkoran. Sa pagsakat sa imo, Ama, binuksan niya ang pintuan kan kalangitan. Kaya, kaiba kan kadakul-dakul na angheles sa sin santos, sarabay kaming naguumaw kan sa imong kadakulaan.
Kagurangnan, ika ng gadaan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaoso sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaoso sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong papa, si Leon, han sa mong obispo, si Joel, asinan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, Nuestra Señora de Salvacion. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urugnaan sa mong namumutan San Judas Tadeo, gabos na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Itinugon ni Jesus na mamibi kita sa satuyang Ama, kaya namumuot kitang nagsusunod.
Awa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, hasin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, hasin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinataw ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan kita nin katuninongan. Uya si Yesu Kristo na nag-aapod sa tuya na magsunod. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang hagong. Alagad magtaram ka sana asin ang sakong mamuyan. Maumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Maluhod po ang gabos para sa pagpamibi sa hubileyo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinagas mo sa imong aki, si Hesu Kristo sa muya tugang. Asin an kalayon nin pagkamuot na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya, magbago sa mo na kami dai mapagal sa pagpatalubo, kan mga banhi, kan magahay na bageta, ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawuhan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat, sa bagong langit asin bagong daga, sa pakatapos daugon an karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman, an biyaya kan hubileyo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit, ang siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katuninongan kan samong pagkatubos. Sa imo, sa muyang Diyos, banal sagkod paman, ang kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matindog kita, mamibi kita. Huli ka ining mga sakramento kagurangnan, kaming nakisumaro ki Kristo, mapakumbabang nagngangayo-ngayo kan sa imong pagkaherak. Tanganing kaming nakakaagid sa iya digdi sa kinaban, magkanigong makisumaro sa iya sa langit. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ito ka po. Tukaw po ang gabos para sa nakapirang mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantener kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya to sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 47,891 pesos asin 40 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 5,558 pesos asin 55 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 9,718 pesos asin 40 centavos. Sa mga mawot po, magbakal nin souvenir items, argan t-shirt, mag, pamaypay, tote bag, available po ang mga items sa opisina. Siring man, digdi po sa tuyang parokya, mapuuna po ang misa nobenaryo para sa kaumawan ni Nostra Señora de Salvacion sa Agosto 22. Sagod po ini sa Agosto 30 sa oras na alas 6:30 sa pagkaaga. Asin sa masunod na Domingo, Agosto 24. Iyo po ang ikaapat na Domingo nin bulan asin tada Sunday kung sain dadagahon na tapoan sa tong tada kanister asin i-offer po ini sa offertory. Mawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kan nakaaging semana. Tulong Anonymous 1,000, Tulong Anonymous 500, Anonymous 400, Anonymous 300, donation through Gcash 2,140, Regianan 2,000, CB 1,000, Bilog 550. Diyos mabalos po. Salamat man po sa Indogabos sa aktibong partisipasyon asin danay na pagsuporta sa parokya. Salamat po sa satuyang online community for joining us via live stream. And thank you also to our children's ministry. Salamat sa mga nag-awit sa koro, ining mga nagbasa, nagkolekta sa paglingkod sa Children's Mass. Pati po sa mga adulto na nag-a-accompany, nagtutukdo sa sainda. As our appreciation, palakpakan ta po sinda. Matindog po kita para sa huring bendisyon.
an kagurangnan mapas sa Indo. asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamo kan mamumuto na Dios, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw, panindugan ang katolikong pagtubod. Salamat sa Diyos.